Hola a todos, chavales. Estamos en Angry Birds Breakfast. Como ven, ya he pasado todos los niveles, pero me falta uno. Ah, no, ya he pasado todos, pero voy a empezar desde el principio, desde el 1, y pasarlos igual todos con 3 estrellas todos los niveles. Entonces, vamos con el primero. Primero, hey, ¿qué hacen, bubos? Dejen de fastidiar. Hey, estúpidos, me llevo su caja de kilos. Hey, eso es de nosotros. ¡Al ataque! Bueno, en mi imaginación esa es la historia. Empezamos. Bien. Tiramos esto así. ¡Piu! ¡Guau! ¡Pum! Mecha. Este por arriba. Así. No, muy alto. Tío. La tiré muy alto. Era así. Ah, no. Vamos a volvernos. Listo, otra vez. Aquí y tiramos. Ah, otra vez mal. Sigamos. De vuelta atrás. A ver. Ahí. ¡Oh, mala! Esta vez sí la tiró bien. Bien. Sí. Bien. Esta vez me quedó súper bien. Solo me falta uno. ¡Ya! ¡Ya! No, lo tiré. No, no, no. No, soy un fail. No, y ahora tengo que devolverme. No. Bueno, no pasa nada. No pasa nada. Así. Bien. Otra vez de nuevo. Pero ahora quedan dos. Así, así. No lo mataron, no. Hijos de su madre. Otra vez, otra vez. Así. Abrimos fuego. Ninguno. Ah, sí, sí que solo quedan esos. ¡Ya! ¡Sí, los matamos! ¡Los matamos! ¡Au! Me he pegado muy duro. ¡Ah! ¡No! ¡Con los dos! ¡Con los dos! Lo pasamos con las dos, hay que volvernos. Es que ¿cuántos tenemos? Solo tenemos que usar dos, creo. Solo uno. Pero es que no. Se supone que es el primer nivel y debe ser fácil. Porque hoy lo pasamos. No, chaval, no. Otra vez, otra vez. Esta es. Esta es. Bien. Sí. Bien. Solo falta este. Ah. No, no. Ah, sí. Sí. Sí, bien. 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 Esta vez sí con 3. Esta vez sí. Por favor, que esto sea esta vez. ¡Sí! ¡Por fin! Vamos a jugar el segundo. El segundo nivel. ¡Chay! El segundo nivel. Bien, ya estamos aquí en el segundo nivel. Este es el segundo. Un poco difícil, pero vamos a ello. Tiramos esto. Bien. Que se caiga este. Que se caiga. No, no se cayó. De nuevo.
Ay, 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 ay. No, ahí tenía que ser. Ahí tenía que ser. ¡Ah! ¡Ay! Entonces, ¿cómo quieren, tío? Las voy a tirar así, entonces. ¡Bien! ¡Ay, no! Esta mierda. Más cerca. ¡No! Chao. No, no puedo. Chao. Nos vemos en otro vídeo.